the future tense positive. We will now study the following examples and use the same vocabulary for the future tense, and I want to see if you can identify the tense signals. Compatible words with this tense are ngomso, tomorrow, kule veki zayo, next week, kwixesha elizayo, in the future. Let us now do a comparison between the present and the future tenses. Under the heading namhlanje, today, ngomso, tomorrow. Ndiyafunda, ndiza kufunda. Ndifunda IsiXhosa, ndiza kufunda IsiXhosa. Ndiyabhala, ndiza kubhala. Ndibhala ileta, ndiza kubhala ileta. Ndiyatya, ndiza kutya. Nditya isonka, ndiza kutya isonka. Ndiyaphunga, ndiza kuphunga. Ndiphunga ikofu, ndiza kuphunga ikofu. Ndiyadlala, ndiza kudlala. Ndidlala itenesi, ndiza kudlala itenesi. And now we include the object link in the following three. Ndiyayiqhuba imoto, ndiza kuyiqhuba imoto. Ndiyalubhala uviwo, ndiza kulubhala uviwo. Ndiyalithenga itikiti, ndiza kulithenga itikiti. And what we notice is that in the future tense, there is only one form of the verb, regardless of whether there is an object after the verb or following the verb or not. We also notice that the future tense verb, positive, is characterized by za and ku, these being the tense signals, as it were. The verb ending is a, and the actual verb consists of two words. Good, that concludes this video. Enkosi kakhulu.